Whakahokia te reo ki ngā tara āwhare kia pūrenga te iho matua e ora moa ke. E ai ki ngā kōrero tūpuna, ko te reo te mauri, ko te tūakiri, te tuapapa. Tūtaki mai kia Dallas reti taukiri, he kai waiata no te waka o Tainui. I want to make sure that this is something worth doing. He rawa kai roto i te ao, hi tua atu i te pūtea. Especially when it comes to music, hara tēnei i te mea iti. E hara tēnei te taonga noa. He uria Dallas no Waikato me pare hauraki. Kua whakarewa ia i tētahi wāta hou, e kia nei ko Piri Mai. It's a pretty bold message. In the song, it says, nau mai te tini, nau mai te mano, kia ea ngā mahi te whero me te pango. This is a play on Kingi Tāwhiao's tongi, miro mā, miro pango. Nā Waikato Tainui te pūtea tautoko mo te waiata nei, he rauimi, he aki hoki ki te iwi Māori ki te ako i te reo. It's to let people understand that it's going to take more than just Māori to fix this. Ne? And they're not going to understand if they don't learn our language. Ne? He wawata nui tā Dallas mo te ao pōpōtanga o te ao Pūoro Māori. I'd just like to hope that in the future, like my tamariki, or the tamariki, can benefit from music, let alone te ao Māori, here in Aotearoa anyway. Ka mutu ko te wawata nui a Dallas kia mārama pū o nā tamariki ka whai hua rātou mā ngā mahi o te ao Pūoro. Maisi kuki, mā Aukaha. Ko te reo, te taka.